فيديو هذه راح ندير لكم شرح اكسبليكاسيون على واحد سوجي تري امبورطون كونسيرنون لونتري اكسبريس. دونك بور كريي ان بروفيل لونتري اكسبريس il faut savoir si vous êtes admissible ou bien non. Donc suivez la vidéo jusqu'à la fin باش تعرفوا est-ce que vous êtes admissible pour créer le profil entrée express. Let's go mes amis. دونك لا فيديو هذه راح ندير لكم شرح اكسبليكاسيون كيفاش تعرفوا باللي vous êtes admissible باش تكريو votre profil في لونتري اكسبريس et soumettre votre demande. دونك نبداو الشرح. رانا في سيت اوفيسيال كيما راكم تشوفوا canada.ca نتاع لونتري اكسبريس. فوالا هذيك لاباج كيما راكم تشوفوا. تهبطوا لتحت تكليكيو في لاكاز هذه ديتيرميني سي فوزات ادميسيبل، كليكيو هنا. فوالا نجيكم لاباج هذه كيما راكم تشوفوا. تهبطوا لتحت تكليكيو في لاكاز هذه ديتيرميني فوتخ ادميسيبيليتي، كليكيو هنا. هنا لا بروميير كيستيون دون كيل بروفانس او كيل تيريتوار افيفو لونتونسيون دو فيفر. هنا لا كيستيون تقولكم وين حبيتو تروحوا تهاجروا وتعيشوا، كيل بروفانس في كندا اكزاكتومون. هنا si vous ne le savez pas encore choisissez la province ou le territoire qui vous intéresse le plus. فوالا هنا تخيروا لا بروفانس وين تحبوا تروحوا تهاجروا. فوالا هاذيك لا ليست كاينه البرتا، لا كولومبي بريطانيك، مانيتوبا، نوفو برونسويك، لونتاريو، الكيبيك، ساسكاتشوان، ليوكون. نديرو باغ اكزومبل لونتاريو. سويفون هنا كل واحد يخير لا بروفانس اللي يحب يروح ليها. فوالا عندكم la langue officielle du Canada sont l'anglais et le français. Vous devez soumettre les résultats d'un test de langue pour tous les programmes inclus sur l'entrée express, même si l'anglais ou le français est votre langue maternelle. Quel test linguistique avez-vous effectué pour votre première langue officielle, pardon. نديرو les résultats تاع التست نشوفو واش كاين كوم تيست. هنا كاين تاع l'anglais ULTS الTUEF l'UTCF كندا. اوكي اللي عنده التست يدير الريزولطا، اللي ما عندوش يدير اوكان. في الحالة نتاعي ندير لو تي اف. التست سي تري امبورطون باش تكريو فوتخ بروفيل في لونتري اكسبريس. نديرو سويفون. هنا اكل دات فوزيت vous soumet à ce texte. وقتاش جوجتو التست هذا نديرو لاني باغ اكزومبل 2021. نديرو لو موا نديرو جوزناه في جوان. نديرو لو جور نديرو باغ اكزومبل لو 5 جوان 2021 جوزنا لو تست هذاك تيوب. نديرو سويفون. برك سي ان اكزومبل باش تفهمو اسكو vous êtes admissible ou bien non. فوالا هنا ديرو لي ريزولطا نتاع التست هذاك. عندكم ليكسبريسيون اورال باغ اكزومبل نديرو 393 او بلوس. ديكوت نديرو 316 او بلوس. نديرو ديكتور نديرو 263 او بلوس. هنا لي ريزولطا تاع ليكريتور نديرو 393 او بلوس. نديرو سويفون. هنا عندكم لا دوزيام لونغ اوفيسيال هي لونغلي كيما يقولوا هنا في لا كيستيون هذه اي لو فرونسي. كيل تيست لينغويستيك افيفو افكتوي بور فوتر سيكوند لونغ اوفيسيال. هنا لا دوزيام لونغ باغ اكزومبل جوزتو التيست نتاع لونغلي يو ال تي اس. نديرو يو ال تي اس. فوالا ما عندوش التيست يدير اوكا. نديرو سويفون. هنا ديرو لا دات دو باساسيون نتاع التست نتاعكم دونكلي. نديرو لاني باغ اكزومبل 2021. نديرو لو موا نديرو باغ اكزومبل سبتمبر. لا جورني نديرو باغ اكزومبل لو 10. فوالا جوزنا التست هذاك لو 10 سبتمبر 2021. نديرو سويفون.
هنا ديرو لي ريزولطا نتاع التست نتاعكم اونجلي. ليكسبريسيون اورال ديرو 9، ليكوت نديرو 9. نتوما كل واحد يدير لي ريزولطا نتاعو. انا برك باش نفهمكم هنا في ليكزومبل هذا نديرو 9، l'écriture نديرو 9، نديرو suivant. Voilà. Hna, au cours des 3 dernières années, combien d'années d'expérience dans un métier spécialisé avez-vous acquis au Canada? Il doit s'agir d'une expérience à plein temps ou de l'équivalent à temps partiel. هنا اللي عنده l'expérience وخدم في كندا يدير شحال خدم باغ اكزومبل عنده اون اني دو موان دون اني اون اني اون بلوس اوكان. هنا في ليكزومبل تاعي ما عنديش ندير aucune expérience. Au cours de cette période, dans quel niveau de la classification nationale des professions CMP l'expérience acquise s'inscrit-elle en majeure partie? Si durant cette période vous n'avez acquis aucune expérience de travail au Canada, vous pouvez choisir aucun de ces réponses. حنا في الحالة نتاعنا ما عندناش expérience نديرو هكا. فوالا اللي عنده l'expérience خدم في كندا يدير واش خدم اكزاكتومون الدومين نتاعو ديرو سويفون. هنا au cours des 10 dernières années, combien d'années d'expérience de travail qualifié avez-vous accumulé? Il devait s'agir d'un seul emploi continu rémunéré et à temps plein ou équivalent dans le cas d'un emploi à temps partiel. هنا ديرو شحال عندكم من l'expérience. Par exemple ندير عندي C++. Voilà. Au cours des 5 dernières années, avez-vous moins de 2 années d'expérience dans un emploi qui fait partie des groupes suivants de classification nationale des professions CMP. هنا la liste هذه est très demandée au Canada. اللي عنده الدبلوم هذا par exemple في الدومين تاعو بيان الميتين تاع l'électricité pardon, opération d'équipement, chef de cuisinier, pâtissier. هادو سي دي دومين très demandé au Canada. اللي عنده الدومين هذا il peut avoir un offre d'emploi valide par le ministre de l'immigration. C'est des métiers trop demandés au Canada. إذا عندكم un métier parmi la liste هذه هنا ديروا شحال عندكم ديال l'expérience par exemple 2 années ou plus, moins de 2 années عندكم عامين قل من عامين aucune. حنا في الحالة نتاعي ما عنديش ندير aucune. هنا تاني تلقاو CMP نتاعكم هنا في اللين هذا دير suivant. Quelle somme d'argent en dollars canadiens apportez-vous au Canada? Combien de membres de votre famille compte-t-elle? Voilà. هنا la première question يقول لكم شحال تدو معاكم au Canada. هنا pour une personne لازم au moins 13 هكداك حتى ل 16 pour 2 personnes. Pour une famille, je pense, c'est 25 jusqu'à 27 هكداك $1000. Par exemple, نديرو هادي pour une famille. Combien de membres de votre famille compte-t-elle requis? Par exemple, نديرو شحال نديرو هنا نديرو 4 الماري و 2 enfants. Voilà, نديرو suivant. Détenez-vous une offre d'emploi valide au Canada. هنا اللي عنده l'offre d'emploi valide au Canada يدير وي، اللي ما عندوش يدير نو. في الحالة نتاعي ما عنديش ندير نو. suivant. هنا ديرو لا دات نيسونس تاعكم باغ اكزومبل زايد في 900 نقولو 1985 الموا باغ اكزومبل دير فيفري لو جور ندير لو 20 دونك راني زايد في 20 فيفري 1985. فوالا
Si vous n'avez pas obtenu un grade, un diplôme ou certificat au Canada, vous pourrez devoir faire évaluer vos diplômes d'études acquis à l'étranger, bla bla, voilà voilà voilà. شوفوا واش كاين هنا. هنا ديروا الدبلوم نتاعكم par exemple. انا عندي ماستر، ندير دبلوم d'études universitaires cycle 2. نتوما كل واحد يدير واش عنده كوم دبلوم. par exemple إذا عندكم ليسونس ديروا ليسونس، إذا عندكم باك ديروا باك، إذا عندكم ماستر ديروا ماستر. أنا في الحالة نتاعي عندي ماستر، درت ماستر. سويفون. هنا كوشي toutes les réponses qui s'appliquent. Voilà, je suis étudiant en temps plein. Je possède au moins 2 d'expérience temps plein de Canada, un membre de ma famille. Voilà. هنا إذا قريتو في كندا تكوشيو لاكاز هادي. إذا عندكم l'expérience في كندا دو travail تكوشيو لاكاز هادي. إذا عندكم par exemple un membre de votre famille, un frère, une sœur au Canada تكوشيو لاكاز هادي. إذا ما عندكمش قاع في الحالات هادو تكوشيو لاكاز هادي. أنا في الحالة نتاعي ما عنديش نكوشي لاكاز هادي. aucun des réponses suivantes. Quel est votre état civil? Par exemple, كاين marié, séparé, légalement, divorcé, mariage annulé, veuf, conjoint, de fait, jamais marié, célibataire. Par exemple, نديرو l'exemple برك. نديرو marié. Suivant. Votre conjoint a-t-il l'intention de venir avec vous au Canada? Dire oui par exemple. Votre conjoint a-t-il la citoyenneté ou résidence permanente au Canada? إذا عندها nationalité canadienne ديرو oui. إذا ما عندهاش ديرو non. ديرو non. Suivant. Votre conjoint a-t-il étudié au Canada à plein temps pendant au moins 2 ans? نديرو non. ما قراتش في كندا. Votre conjoint a-t-il travaillé au Canada à plein temps pendant au moins 1 an? نديرو هنا non. ما قراتش في كندا. نديرو suivant. Votre conjoint a-t-il effectué un test de connaissance linguistique en anglais ou en français? هنا إذا عندها التست ديرو التست. إذا ما عندهاش ديرو aucun. نديرو aucun. Voilà. Voilà vos résultats. Pour présenter une demande en ligne, vous aurez besoin de ce code de référence personnel. Voilà, هذا الكود هذا خاوتي خبيوه ولا كتبوه في أجنتا. C'est un code très important باش تكملوا ديروا la création de votre profil et se mettre une demande. Voilà. Entrée express. D'après les réponses que vous avez données, vous semblez admissible à l'entrée express. يقولوا هنا حسب الأجوبة التي قدمتها راني admissible l'entrée express. Donc l'étape 1, enregistrez votre code de référence personnel. Ce code هنا عندكم la date وقتاش تكسبيرا الكود هذاك. عندكم حتى 3 janvier 2022. Voilà. Comme l'étape 2, imprimez cette page. Vous aurez besoin de 6 renseignements pour remplir votre demande. هنا تمبريميو لا باج هذه. تحتاجوا المعلومات هذو ابري pour remplir votre demande d'entrée express. هنا عندكم l'étape 3, l'étape 4, l'étape 5. هنا اللي رايح تكريو votre profil et soumettre votre demande في l'entrée express. ان شاء الله لا بروشين فيديو رايح نوري لكم ندير لكم الشرح كيفاش تكريو ان بروفيل في لونطري اكسبريس اي سوميتر اون دوموند في لونطري اكسبريس. فوالا دونك هذا واش كاين بور لا فيديو هذه. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو. ان شاء الله جي بيان اكسبليكي. بارطاجي لا فيديو الماكسيموم افيك فوز امي بروش. ماكس دو لايك. ميرسي. شكرا. على بروشان فيديو ان شاء الله.